Malawi Today. Amalawi ineyo ndikupaseni moni kummawa kuno, kutauni ndi kumuzi, kunyanja ndi kumapiri, nonse mulandire moni. Amalawi nonse amene muli mayiko akunja kumenekonso landirani moni. Lero ndikufuna Amalawi mundisatire kwambiri. Ine ndi Mr. Abula. Awa ndi ma fact, no reverse. Either you like it or not, awa ndi ma fact, no reverse. Ineyo sinimapempha kuti ndizikondedwa ndi munthu. Ndanena kuti ineyo sininabwere kuzakondedwa ndi munthu, koma ndinabwera kuzalankhula chilungamo kuziko. No reverse. Amalawi zulo ndinapanga audio yanga kummawa kunena mmene munthu wabedwera, ndipo ndinanena kuti tibweretsa chilungamo mopanda mantha. Kumazulo ndinazapanga breaking news, titapeza kuti munthu amene wabedwa ndi akuluakulu wa chipani cha DPP. Amalawi tilankhule zinthu moti mtima wathu uziziwa kuti tikulankhula zinthu zoona, kuti ana amene akubedwa, ana amene akubwera kumbuyoku, ana amene akubadwawa akamazamvetsera maaudio athu amene anthu akumayika pa YouTube, azizamva kuti kunali Mr. Abula nkalavula chilungamo. Tizasiye mbiri koma ili ya chilungamo. Panthu 1 miliyoni ajana wasankhaja. DPP tikufuna tinene mopanda mantha komanso mosakuopani. Inuyo ndinakulembani ntchito zaka 5 zaka zisanu kuti mutilamulire muziko lino. Tinakulembani ganyu a DPP kuti mutilamulire, mutendesere chuma chathu, mutendesere dziko lathu kwa zaka 5. Koma taona kuti zimene mukupanga ndizauchisiru mukutenga Malawi kuwatengera kuntoso. Muziko muno takhala tikudandaula nkhani zambiri, koma a DPP mumaziona ngati ndizauchisiru. Muziko muno Amalawi akhala kudandaula, ena ngakhale a DPP akumanena kuti kumangana kumene mukumanganako kulibe tanthauzo kwa Malawi. Lero ndi izi pakana mwamuba munthu, kumuba cholinga kukamupha. A DPP moyo umene mukupangawo ndi mathero anu a DPP amenewo. Munthawi imene mukuyiruzayi, mukalimbana ndi chitukuko. Bwezi cha Malawi tikugombera ndi m'manja. Ulimi ndi umwe uphawu, ulimi ndi umwe aphawu. Chifukwa munthu wanzeru amene amaziwa zapanyumba, amene amaziwa kasamaliridwe kabanja pakomo monga bambo. Zomwe amapanga chaka chino ndili ndi chakudya, amalimbikiranso kulima sikuti amangogona, amapita kumunda kunyamula kasu ndi kukalima. Cholinga chaka cha mawaso akhale ndi chakudya, chakudya chikachuluka china agulitse kuti apeze ndalama, ana avale komanso apite kusukulu. Msogoleri wabwino pomwe tadabwa ife Malawi, tadabwa kuti kodi DPP kuzalambe uyani aulimi kuti mziko muno chimanga chisalimidwe chaka chino. Taonani mmene mwalepherera kupereka fetereza kwa anthu. Vuto limene lili lipangisa chaka cha mawa kuzakhala ndi njala mziko lino. Chosechi kupha ulimi ndi cholinga choti muzizapempha, kumakapempha mayiko akunja. Tikupempha ife tili ndi njala ku Malawi, kwa anthu akuvutika, akapolo a Malawi akuvutika kunyumba kumutithandiza. Ifeyo kukhala choti muzisagira ndalama muzilemera. Ndi pamene tinaziwira kuti inu a DPP ndinu mbuzi za anthu. Let me tell you this. Amalawi munthu amene wabedwa, upo wake anakachita sabata yatha la Mulungu, ndipo anaitana apolisi. Apolisi alipo awiri, mmodzi ndi msilikali, pa anyamata atatu amene anapita kukapanga kidnap Samia Sakreni. Ndiponso pano zikuziwika mayina akukwera amene analipa maupo kuti akamube munthu uja. Amukhito nawo analipopo. Samia Sulemani nawonso analipopo kuti abedwe munthu. Taganizani Amalawi munthu kubedwa. Ndipo maumboni akutuluka sopano galimoto imene inapita kukaba munthu, imene anyamata anagwirisa ntchito, ndi galimoto yomweyo
imene MP wina ankagwirisa ntchito mu nthawi ya zionesero, mu nthawi ya kampeni chaka cha 2022 ndi 2023, ndipo MP yo ndi wa DPP. Imagine, kodi ziko limeneli tili ndi sogolo kapena ziko limeneli lili ndi chisogozo kuti anthu kusogolo kwa zapamakompweya wabwino? Kodi zonsezi zikuchitikazi apita Mutharika akuziwa kapena apita Mutharika sakuziwa? Kodi Amalawi akamadandaula kunjaku apita Mutharika ali m'maso kapena apita Mutharika kana ali mtulo akugonabe? Amalawi zifunseni. Kuno ku Malawi kunoko tinene moona mtima. Malawi sangatukuke ndikaganizidwe kakeyaka. Amwenye akamachoka kwawo kubwera kuno kusapanga invest, amathandizira kuyendesa dziko la Malawi muchuma. Ndi anthuso amene amafunikira kwaonjezera support. Chokhumudwisa kwambiri kuti pa nthawi imene zigawenga zimapita ukapanga kidnap, ndiye kuti anduna a DPP ali konkuja, a Ben Phiri ali nkati, ali ndi apolisi achitetezo nkati mwa Crossroads Hotel akupangisa msonkhano wa masiku angapo. Amalawi, anduna a Ben Phiri ali nkati mwa Crossroads Hotel, pomwe pali nduna pamakhala msilikali, asilikali achitetezo, pomwe pali nduna pamakhala mamembala achipani, pomwe pali nduna pamakhala apolisi. Zinatheka bwanji kuti nkati mwa Crossroads Hotel muli meeting, muli zokambirana za achipani cha DPP? Amalawi, do you think mukuganiza kuti pamene pagona nduna ya boma kunjaku kwa nyumbayo kulibe msilikali, kulibe chitetezo? Nanga zinatheka bwanji kuti kunja kwa building manager ukhale kopanda apolisi, pomwe munyumba nkati muli nduna, muli minister, muli anduna, muli asogoleri achipani? Ndi pamene mungaone kuti inali plot ya DPP. Tikhala bwanji muziko lopanda chitetezo ili? Ku Blantyre ndi kuja munaona nokha Victoria Bobe anawomberedwa ndi mamuna wake ndi mfuti. Chifukwa choti mamuna wake ndi abale yake asogolera a DPP. Kodi nkhanija panopa ili pati? Kodi munavaso inuyo kuti zigawenga zomwe anazimanga zija anazitenga kundende kuzibweresa kuja kwa zipanga interview kunyumba kwa Victoria Bobe? Sikulija mmaona pa TV, mmaona mavideo. Kodi anapita nazo ku koti? Munavako liti Amalawi? Amalawi ndikufuna ndikufunseni, zigawenga zomwe zinagwidwa, zomwe anabwera nazo, zimene ifeyo tinaziwa kuti azichosa kundende, zokhaso zigawenga zimanena kuti ifeyo ndi akaidi. Kodi zigawenga zimene zija ndi liti limene munava Amalawi kuti azinyamula pita nazo ku koti ukazimba mlandu? Chifukwa choti Amalawi munalankhula kwambiri, ndi chifukwa chake munaona zonse Amalawi atitulukira papa. Amalawi mukangoiziwa tikunena kuti kwasala siku limodzi akufuna amuphe Samia Sacred. Ngati Samia Sacred angabwereko ndi moyo DPP yake iyi, Amalawi ndikukuuzani musadule chala changa chichi. Chifukwa a DPP chimene amafuna kupipiriza umboni pasaziwike umboni wina uliwonse. Chifukwa Samia Sacred atati abwereko lero ndi moyo azafotokoza zambiri. Ine ndikufuna ndikufunseni Amalawi, muli kuti amene mnapangisa mademo pa nkhani ya kukwera kwa katundu amene apangisa kuti munthu uja Samia Sacred abedwe? Amalawi amene munapita kukapangisa mademo kunsewu, mademo kaimba kwaya kunsewu, mademo kapemphera kunsewu, mabhayibhulo ali m'manja, lero mwaziona mwapwetekesa munthu. Ndi chifukwa chake timanena kuti mademo musamapange woimba kwaya, mmapangisa kuti anthu ena akupangireni pulani. Anthu amafunika azikhala ndi mantha, tamapita ni kujako ndi miyala ndi zibonga ndi chamtunga. Malawi wathu amene tinkamuyembekezera kuti azakhala wabwino, lero Malawi akugumuka.
mtsogoleri sakudziwika kuti ali m'maso kapena ali mtulo, nthawi zonse amakhala ali mtulo. Tikhala bwanji mdziko lopanda chitetezo, azimayi akuphedwa siku ndi siku, kuphedwa, ena akuphedwa ndi azimuna awo, ena akuphedwa ndi zifwamba. Tikunena panopa kunkhotakota, kumulala uku kudera limene kukufuna kuchitika chisankho chachibwereza uku, apha munthu. Kuno kunkhotakota kuno, kudera kumene akufuna apange chisankho chachibwereza, apha munthu. Sipanapangidwe kafukufuku wina aliyense, apolisi yankhunga tikuuzeni. Ineyo mukundiziwa ndi Mr. Abula. Kunoko kwaphedwa munthu pamulalapa, kwaphedwa munthu pamulalapa, achita kumupha munthu pomuganizira kuti akuti anampeza usiku, nde kuti amaona ngati akufuna wabere pamulalapa, padamu apa. Kumalo kumene kufuna kupangira chisankho chachibwereza apa, kwaphedwa munthu, kungokumana naye usiku, kunganizira kuti munthu uyi nde kuti akufuna kuti akabe, nkumugwira nkumupha. Maliro aja uthenga unapita ku polisi, koma polisi mwangoti zikani maliro simunamange wina aliyense, pomwe anthu akuuzani, anthu amene apanga zimenezo, please kapangeni kafukufuku. Nyumba muzi woyamba ndikamachokera kuzimbe, muzi woyamba gulu la pamene popo ndimene lapha munthu amene wapyotena akaulula nawoka. Awa ndi ma evidence amene tikukuuzani, ife ndi nzika zakuno, tikuziwa zomwe zochitika kuno. Ziku ngati asogolera yamba kupha anthu, angakhale nzika zimayamba kupha anthu. Let me tell you these people, ku South Africa linali ziko labwino, anthu ankayenda ndi usiku womwe ndipo sankaopa kanthu. Pang'ono ndi pang'ono asogoleri anayamba moyo wauchifwamba kumabera azungu, kuchokera mu mbiri ya mmene kunali apartheid. Ndiye anthu aja kauchifwamba kaja amati akagwidwa kupita ku polisi, amamasula, amanena kuti akumenyera ufulu wawo umene anavutika, umene anaphedwa. Dziko la South Africa pang'ono ndi pang'ono ana akamabadwa amakhala ndi nzeru yoti tikakumana ndi mzungu timbere. Anazuza makolo athu. Ngakhale Nelson Mandela mtsogoleri atango wina anthu akuda, dziko lija ndikulanda, ndikulandira ufulu, ananena kuti azungu tikhala nawo muno ndipo tikhululukirane wina ndi nzake. Ndi chifukwa yake ku South Africa mmaona azungu ochuluka, koma anthu akuda kantima kaja kuti azungu anatipweteka sanakasiye, amapanga chiwembu. Kufikira lero pano ku South Africa ndi ziko limene ndi Sodomu ndi Gomora. Anthu amayenda akuvula, anthu amaphana, anthu akuona, munthu wina akuphedwa papa inu mmangodusapo. Pang'ono ndi pang'ono zikubwera kuno ku Malawi, ngati asogoleri mwayamba kupanga anthu, kuwapanga kidnap anthu ndi kuwasowesa, mukuzala mbewu yoti mziko muno sopano mulowe chipwirikiti. A DPP tikufuna Sakireni wa moyo, tikufuna Samia wa moyo. Izizi tikuuzeni, Amalawi aonesa mkwiyo wawo, anthu amene anapita kunsewu tipitaso kunsewu. Ifeyo tikufuna Samia Sakireni amene wabweda abwere wa moyo, asabwere wophedwa womwalira. Tikufuna dive mbiri yoti waphedwa, anthu oyipa ino, achisale munthu oyipa, amukhito munthu oyipa, Asamia munthu ujayo amene wabedwa uja. Inunso kuno ku Malawi kunoko sikwanu mulingati amene uja, inunso ninu maforena. Asamia Suleiman, koma nanunso kukhala pa upo wofuna woba munthu, kupha munthu. Ziko lanji loyendesera magazi, tilire malubino, tilire amwenya ziphedwa. Kodi anthu angati akuphedwa chocho kuno ku Malawi, kodi ena angabwereso kuzasegula makampani kuno ku Malawi, kapena basi mmafuna umphawi ukhalebe umphawi mziko lino? A DPP mwayiwala kuti Amalawi anapereka voti yawo molimba mtima komanso mokukondani. Inali ndi munthu wina mwayo mene uja, pamenepo panali munthu wina. Amalawi iso akuchosani pamene paikaponso munthu wina. Amalawi so gona tulo yayi.
ife amalawi sogona tulo komanso ife amalawi timaopa umphawi osati imfa. Ifeyo amalawi timaopa umphawi tinasiya kuopa imfa. Ndiye ulo mutatipanga nkhanza zotani ulo mutatisatira, we don't care. Amalawi munthu amene wabedwa ndi achisale, wabedwa ndi amukhito, wabedwa ndi Samia Sulemani, ndiye naso akubwera. Tanena kale tikufufuza mayina anyamata aja, sikufuna tibwerese mayina afeki, tikufuna tibwerese mayina eni awo anthu amene anapanga chiwembu Samia Sakreni, kuti muzaziwa kupolisiko, kuti muziziwa zanuwo. Ngati zigawenga zomwe zinatuluka awina alipo tinenaso pa. Ngati palibe ndi apolisi chabe chifukwa zasimikizika kuti ndi awiri ndi apolisi mmodzi ndi msilikali wa ame, we don't care, tiulula pano. Chifukwa ameyo sikutithandiza mdziko lino, koma kulanda makala ndiye pasogolo. Apolisi inu simukutithandiza, mungokhalira kumowa. Kumasiya azikazi anu kumakapana mahule kumowa. Mzimayi akangopanga mwana basi mwampanga gunpoint manyumbamo. Azimayi ali pa chiopsezo kwenikweni, azimayi amene ali malova manyumba mwa polisimu akuzuzika azimayi umu. Zimayi kungokwiringula basi amuloza ndi futi. Azimayi muzikasuma zimenezo, muzikasuma muli ndi ufulu wosuma, akuphani azimuna akulephera kugwira ntchito kuteteza dziko, akuopseza inu mzimayi. Ine ndi Mr. Bula, awa ndi ma fact, no reverse.